khuadai kha an tuar. Chun zan ral an do. Hi lam a thlang lam Falam an naih tuk. Falam lut thei kan siang lo. Ia ti le Falam tla Kawl ralhrang nih a lut le CB Falam an sung a si lo. Chin mipi kan sung. Cu ruangah lut lo ding tengteng in khami kir thei nawn lomi, suak thei nawn lomi Kawl ralhrang kha an cimih thei kan neh tengteng a ṭul. Neh tla kan neh ding Pathian nih in bawm ding. Pathian kan lam i ṭan sung cu kan neh ko ding. Hei tawk kan zuam ding. A zotu mipi tla in zuam sak u. Ramsung ramleng um mipi pawl maw tla hei tawk in suah sak u, in bawm u. Raldonak dingah poisa ṭul. Poisa loin ral do thei lo. Iang tlukin kan do duh le hman mipi nih in bawm lo i poisa nan rak thawh lo le cu ral kan do thei cuang lo. Kan ram zalennak ding hrangah, kan mipi himnak ding hrangah, kan khua kan inn kan lo a kang lonak ding hrangah ral kan do ṭul. Hami hrangah kanmah ciaya niya ciaya kanda ah ṭawan kan ci cio pei uh ti kha ka lo sawm duh hai. Kan nih hrangah tuvek dinhmun si le cu Christmas tla um lo lala ding. Christmas hmang thei tla kan si nawn lo lala ding. Hramlak ah ralkap phan Christmas hmang thei lo. Khami Christmas kan hmang duh le cu Christmas hlan ah hi Kawl ralhrang pawl hi kan mang the kan cimih the ṭul. Nangmah nih a ṭha na ti ning caan vun la ta lo lo lo. Kan i lawm tuk e. Siseh. Hello, ka lungawi. Tu suing, tu zan, hrekkhat hrangah cu zan si ding. Kan nih lam ah cu zing si. Kan umnak he dai. Kan umnak nakin a dainak cu tui kan ralkap le pawl ral an donak hi Falam lam, Taingen lam, Zongkong lam, Thongdak pawl nih cun an thei tuk ko ding. Ṭhal ah hman angki hlum hruk ṭulnak hmun pawl si. A dai tuk. Kana ah harsa zetin i ral an do rero ko. Sun zan it loin. Cang thei tawk in Hualngo ram lam in an thil ṭulmi si, ei in a ṭulmi paohpaoh kan rak kuat rero. Hrekkhat hrangah cu sisehla an tuah thei lo ding. Ziahtile cu tu inntek i a cangmi CDM siyin CDM ngawn annih dinhmun hrangah ralkap za tampi rak cawm kha a har ding ti kha kan ruatpi ve. Tutla caw pakhat kan mipi le nih raldomi hrangah tiin caw pakhat Zimpi khua nih an ra hlu i a caw in kuat thei si lo kan umnak in a hla tuk tikah ka ka hmeh kan kiau sak thei i i tanghra hrawng kha plastic ah ṭha tein kan ṭem i kan ret kan iang lo i khakha tu kuat sal kan tum. Khakha rawl hme hrang lawng si lo, rawl ei ding an nei lo le khami caw sakiau mi pahnih khat te an ein kha sun vu rawl ei lo in tla ral an do thei cun a dai tuk. A dai tuk i puan hlum thawn iang thawn um thei si lo lei ah karuk cin ah an um karuk cin ah cangvai an si lei ah lawnglawng an cangvai tikah kha khuadai tuk tuarnak ding ah kha iang kan hmang lala ti le kunpawng Indian suangmi sikhar an ti kunpawng kha kunpawng kha an hmuam le kha kunpawng kha iang ka ti ding kunpawng kha a thung i a sa i an than a rak suak i khuadai kha khatin an tuar. Khatin kha ral kan do rero. Cun ah ka rel duhmi cu tuzing tuzan i nan neihmi pawisa ramhrang ah ui lo te i kuattu pawl nan parah Pathian nih thluachuah lo pek seh. A let tampi in Pathian nih lo rul seh. Kum thar ah nan hnaṭuan tla hinak i sinpi hinak i ram le miphun hrangah chumpai thawh theitu ram le miphun hrangah hna a ṭuan theitu sinak dingah tha kan lo camsak ve. Kan ralpa pawl um dan pawl muah muah ti sikin kan rel len. a zum hmanh nan zum lo ding. Angki hlum sleeping bag ti hmanh kha an hrangah a hnaihnok thang. Angki hlum thawn khami mitui ka relmi Kunpawng Shikhar khami thawn khuadai kha an tuar. Khuadai kha an tuar. Chun zan ral an do. Hi lam a thlang lam Falam an naih tuk. Falam lut thei kan siang lo. Ia ti le Falam tla Kawl ralhrang nih a lut le CB Falam an sung a si lo. Chin mipi kan sung. Cu ruangah lut lo ding tengteng in khami kir thei nawn lomi, suak thei nawn lomi Kawl ralhrang kha an cimih thei kan neh tengteng a ṭul. Neh tla kan neh ding Pathian nih in bawm ding. Pathian kan lam i ṭan sung cu kan neh ko ding. Hei tawk kan zuam ding. Zotu mipi tla in zuam sak u. Ramsung ramleng um mipi pawl maw maw tla hei tawk in suah sak u, in bawm u. Raldonak dingah poisa ṭul. Poisa loin ral do thei lo. Iang tlukin kan do duh le hman mipi nih in bawm lo i poisa nan rak thawh lo le cu ral kan do thei cuang lo. Kan ram zalennak ding hrangah, kan mipi himnak ding hrangah, kan khua kan inn kan lo a kang lonak ding hrangah ral kan do ṭul. Khami hrangah kanmah ciaya niya ciaya kanda ah ṭawan kan ci cio pei uh ti kha ka lo sawm duh hai. Kan nih hrangah tuvek dinhmun si le cu Christmas tla um lo lala ding. Christmas hmang thei tla kan si nawn lo lala ding. Ramlak ah ralkap phan Christmas hmang thei lo. Khami Christmas kan hmang duh le cu Christmas hlan ah hi Kawl ralhrang pawl hi kan mang ṭheh kan cimih ṭheh ṭul. Tuvek dinhmun si le cu kan hrangah Christmas cu hla zet ding a bang. Christmas tla kan mang thei ding ka zum lo. Kan buai ve zet kan ṭul zet. Tu tla a ṭulmi ralkap kuat bet ding le yang kim kha theitawk kan suah rero ko. Na kha malte ka rel bet duhmi cu MOD ah kha ṭawan khoi ui hmuh tete kan nei cio CDF pawl nih. Hi lam si cawng hnin lam hrangah kha ṭhaupu le motor sisintu ṭawan laktu hrangah a rak hla tuk tikah kha vek tiang in khai nain mawhphurhnak ka rak laksak. Tulmi paohpaoh si le iangkim Victoria nan kuat kan nen in kan kuat. Pu an um le lak kha pawl tiang in kha a tul le motorcycle in tla kan fe. Zankhat nikhat ah kan thleng thei zankhat riak cu tul khat in kha khuadai lakah ral kan do rero si ti te kha mipi hnenah ka lo sim duh hai nan par ah ka lungawi. Nanmah in bawm sung mipi kan nei sung cu hmai ah kan feh vivo thei ding ti kha a tawmnak ah ka sim thei tawk siseh nan zate par ah ka lungawi. Ka ti peng lai. Seh, kan i lawm tuk tuzan cu Hanna le Cin zong kan mithmai a pan ngai te. Kei zong a pan ngai te ka hi khan ka pu pu pui te ah zong mithmai pan kan ralkap zong nan ca hihi rian kan tuan ve tiah kan i ruah i kan ralkap pawl nan tha chia hrimhrim hlah u. Kan in dirkamh hna mipi dirkamhtu ṭha tein nan ngei timi te kha kan van chim ta ka duh.